Maiyafuaré ete cánti di no farer. Beça beçir dormiyanor mazé tará ki gorí no farer? Maiyafuaré ete cánti hoóde yían di no farer. Yar agottú bisar din, añára bisar goríyum hoiyaré, maiyafuaye no bisar diyé, añára mani bisar no gorí, maiyafuaye no maniyaré. Maiyafualle mani beça beçir dormiyanor mazé ziyán gorónor asé, yían morotfuaye fura gorí no farer. Milmilot gorí no farer, komzur mikká, híyanolla maiyafua dáiye goi. Toi híyanor torfóttun ulama ókkole ki hoó no hoó, yían ekká dóriya gorómot diri onorálla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala loi hádir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor khulasa óiye de, uggwá maiyafua Malaysia loi giyé, biyata maiyafua, tar bouwor egana, dessós né ki hoór? Toi, tóile maiyafua íbattú fua yó asé de buzá zar Malaysiar mazé. Toi, báiye hoitó sádde ki, maiyafua íba loi zaibálla hóssa bissá giyé de, ere aññí yó diyé, fua yó diyé. Baki uggwá biyata manúicoré biya diyé. Íba maiyafua biyata, uwá uggwá biyataré biya diyé. Maiyafuar boyos 20-40 bosór óiye dóro. Toi ítara táke no hár, bou de asé zamaittú táki goi. Hoódde ki, ze ekkán milmilap hóhec yían asé yían furanor, maiya morotfua komzur, toi íbar hájot fura no gorér. Eén hoiyóre maiyafua dágiye goi. Ehón báiye buzíbolla saádde, ehón maiyafua íbaré loi zaibar somot kissú hóssa bissá óiye, iínor thiañ, ar kissú mohórana dóijjil, 16 ana no hodún, 12 ana, 4 ana dibar hotá, ar gín baki 12 ana, iín ó no de. Yíanor masala keén óibo? Aññí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi hádir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé Awwalan, biya cádi hoóde cis iín córiyotor torfóttun mocru. Biya keéngorí goríbo, mohórana keéngorí dóribo, hoóñtte dibo, abdán ekalla ki ki cúrut, iín bekkín córiyotor torfóttun mocru. Iínor kissú tortibat asé, dowabet asé. Endilla becá-becí añárar mujtamar mazé, somazor mazé dehá zadde maiyafuain ókkol buçe Malaysiar mazé loizaiyóre biya cádi de, maiyafuain asé 1 mac, 2 mac, 3 mac, 1 bosór táki, tar baade asé areggwá zamai loi táke. Endilla yó, yá to ebbere zamai sára táke. Iín becá-becí fúna zar. Toi ehón báiye buzíbolla saádde uggwá maiyafua añára Malaysia ainní, fuaye kissú diyé, añáre kissú diyé, añár egana hísabe bouwor. Baki ehón cúnar ufa dóijjilam, iín baki accíl, iín uggwá no de. Ehón maiyafua zamai loi táke no hár, maiyafua dágiye zamaittú. Ehón masala yían keén óibo? Foila sáitor mazé córiyot wadeh, foriskar, bilor dhíkka foór. Añárattún córiyot moto solile ar córiyot buzíle édiggín duk faa no foré, édin sualat ó foida no. Ki buli hoilé masalan, sahih hádis córif, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Hádis córif ibá tinnúa hádisor kitabor mazé asé, Ibne Majah, Abu Dawud córifot, Tirmizi córifot. Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé. Hádis sahih. Hádis córifor maána óilde, ze honó maiyafuain honó uzor córi sára, honó wajá sára, zodi zamaittú talak saá de óile, maiyafua íballa kiyamotor din jannator kúcbu foijjonto háram. Hádisor maána Ruáingga zubanot. Hádis córifor muúntu di. Ehón maiyafua íbare Malaysia logiyé, ze tará logiyé ítara maiyafua íbar uggwá zamai biya diyé, cúnar ufa dóijje, Óddin aiccíl, zamaittún háic furanor, en hoi giyé goi. Te hodin eçé diyan mosala. Ekkán óilde ki maliyator mosala, ar ekkán óilde ki maiyafua edde morotfuar mabainor mazé zindigi ziyán asé háic, yiánor ekkán mosala. Ekkán maliyator mosala, ar ekkán óilde ki tarár haya zaujiyar ekkán mosala. Diyan mosala añárattú buzá foribó. Ek nombor, biya cádi hoóde cizor mazé ehón dec, decor develop óiye. Biya cádir agottún dhaktori cek gorí sa. Maiyafuattún, yani hoddúr haya zaujiyar madda asé, endilla morotfuattú hoddúr asé. Maiya morotfua ki komzur né, ze maiyafuaye ze elzam diyóre zargói bóut aiya. Endilla ektelaf no óibolla buliyóre dhaktoror hañsé zaiyóre age dhaktoror riport ana goré. Toi biya cádi óde. Órin decor mazé deha za de. Toi yián hono córiyotor hélaf no. Kiyá? Fisóttu zaiyóre hoijja ói zagói de etolla age bare cis yián cekin goré de. Toi ekkán cis, masalan, Kuranot nái, hádisor mazé nái, Rosul sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé no goré dóro. Cis yián ehón duniya zette develop óiye, noya noya mecin zette neille, ehón ulamaye muasirun ókkole cis yiánor hoddúr ejazot diye no de, ikká za foribó añárattú. Yián añáralla buliyóre córiyot, yián, in mota añárattú mana foribó. Kiyólla, karon no accíl, bijili no accíl, internet no accíl, Rosul sallallahu alaihi wasallam zobanat iya óiye. Ehón añára biya cádi goríbar somot mustakil dhaktori riport, dhaktori cekin iba ói fare. Zodi óito, ektelaf no óito. Te ehón añí onore sail baihor, sailor eddok sual agiyé goi, eddok sualor juab agiyé goi. Hondilla juab buli hoile masalan, ehón maiyafuaye ze elzamman diyóre zamair góttun bánna hái giyé goi. Yiánolla buliyóre dhaktori cekin asé. Hotá uán yián buzábolla saidde. Ehón to e foórin decor mazé foóila lóti cek goré. Zehón no goré hono osubida nái. Kiyólla añárar mujtamar mazé, somazor mazé endilla dhaktori riport loiyóre biya cádi ówa din nái. Te tolla decor oruf hísabe biya cádi ói giyé dóro. Maiyafua hoódde ki, ite háic fura gorí no fare, itattú zate háic fura gorónor madda ziyán asé nái. Ízara en hoó diri añárar decor mazé. Ekká hotá. Toiyib. Ehón hotá aiyédde, maiyafua dawa gorédde yián sóiyi né gaire sóiyi, yián saibolla buliyóre dhaktori riport. Dhaktoror hañsé loi zo. Yián sóiyi né gaire sóiyi zo. Dhaktoror riport hísabe to faisala óibo. Albatta naam, maiyafua hoódde yián zodi dhaktori riport hísabe zodi borabor óiye de óile, yián uzure makul, uzure córi. Hádis córif ot hoódde ki, أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Hádis hísabe, hádis córif ot hoódde ki, uzure córi zodi faa za de óile, í maiyafua ibá talak sónor mazé hono háraj nái. Talakor tin surot, faskh nikah, khula, talak córi. To maiyafua ibá zeto uzure córi faiye, uzure córir bútore, masalan, zamair uore maiyafuar nafakat don. To zamair dase nafakat no der. Uzure córi hísabe maiyafua zodi nafakat no dile, kazir dorbaror mazé zaiyóre maiyafua bicar donor hók raké. Endilla morotfua nomaz no fore. Endilla mod há. Thaime thaime aiyóre ze ekkán maiyafuar hájot fura gora foribo, fura no gore. Iín bekkún uzure córi. Endilla zodi maiyafuar hájot yián zodi fura gorí no fare de óile, dhaktori riport o faa giyé de óile, yián uzure córi, maiyafuaye kazir dorbarot bicar di talak lon yián jaiz. Kintu maiyafua góttu neeli giyé de yián birat golot óiye. Maiyafuaye itar górot tákite bicar di, bicar loi, hukuk ziín asé iín loi, maiyafuattú zon accíl. Dhari zette neeli giyé goi, bicar sára, iín maiyafuar golot óiye. Maiyafuattún endilla zodi hók ada gorí no faille, yián bisar don hók raké. Daktoror hañsé report check-in goríbo. Tar baade asé zumla hukuk zin asé, mohoronor masala asé, ín bekkín loiyóre maiyafua zaibo. Yáto belac biya goijjé de maiyafua ibáre. Serena dibar hotá accíl de, ín no de, 12 ana baikka accíl de, ín no de. Leháza córan maiyafuar dawa yián zodi daktoror report hísabe zodi sóiyi ódde óile, mohorana zedin daijjé daijjé, mohorana bekkín boure di fela foribo zamaittú. Kiyólla? Mohorana hodin ek cis, haya zaujiya hodin arek cis. Ete masala diya. Maliyator masala ibá, maiyafua zodi zamair góttun zamair ejazot sára neeli zagil, neeli gile goi, maiyafuar uore, zamair uore ze nafakat wajib maiyafuar, ín sakit óde, mohór sakit no. Mohór ibá sakit óibo de kosurotot, kazir dorbarot, adalotot bisar dile, kaziye lela gorí saiyóre, maiyafuar zodi golot beci ódde óile, e surotor maze masalan maiyafua bela woja, hono woja sára zamair bát háito no sar, en hoile kazi ókkole, "Ó thík asé, mohorana, zar mohorana, itar mohorana, itare di fela." En hoile faisala de. Buijjó né hotá? Kintu zodi hono asbab loi zodi maiyafua ibá dawa yián sóiyi ódde óile, gór báñga ódde óile, ibár mohorana ibá faibo. Ibá zamair hono odikar no raké. Leháza zamai maiyafua dawa yián zodi sóiyi ódde óile, mohorana zin asé bekkín maiyafuar hók, baikka tók, nogdo dibo hoi no de din ók, bekkín maiyafuare di fela foribo. Maiyafua zeéñtte zamair góttun neeli giyé goi zamair ejazot sára, ú nafakat ziba ziba sakit ói zaibo goi. Maiyafuaye nafakat añáre hóssa no de hoiyóre dabi gorí no fariba. Kiyólla tui ejazot sára neeli de tolla. To maiyafuar uore wajib accíl de, górot tákite neeli zaibar agottún ibar hók, hukuk zeén asé ín loi, iba zeén dawa gorí, yián forman gorí, ibattú góttun neelon accíl. Iba maiyafuar goloti. Wa amma mohorana zin asé, 16 ana din no de zamaiye, ín maiyafuar dawa yián zodi sóiyi ódde óile, maiyafuar hañsé louthai diya zaibo, toi zamaire cek gora zaibo, daktoror hañsé zai, maiyafuar dawa gorer de sóiyi né gaire sóiyi. Toi zodi sóiyi ódde óile, mohorana bekkín maiyafuare di fela foribo. Acá gorí eddur foijjonto masala wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.